Сёлета ў абласной спартакіядзе «Акадэмія мужнасці 2019», якая традыцыйна праходзіць у Баранавічах, узялі ўдзел каманды чатырох устаноў адукацыі Баранавіцкага і Палескага дзяржаўных універсітэтаў, а таксама двух брэсцкіх ВНУ. Урачыстае адкрыццё спартакіяды прайшло ў гарадскім аддзеле ўнутраных спраў. Хочется сказать, что мероприятие нужное, необходимое, потому что здесь именно отряды МООП могут посоревноваться между собой, потому что программа насыщенная. У нас здесь проходит открытый диалог, где мы можем поднять проблемы данного движения, можем услышать многие вопросы от сотрудников УВД или ГУВД. Вот. И мы действительно пообщаемся на тему правоохранительного движения на Брестчине или в целом в Беларуси. Кожны з гэтых юнакоў ужо паспеў зрабіць шмат карыснага не толькі для свайго ВНУ, але і для свайго горада. Пры гэтым для большасці удзел у МААП не проста захапленне, а свядомы і адказна абраны шлях. Мы ходим в патрульно-постовые службы с сотрудниками милиции, мы узнаем, как вести себя в конфликтных ситуациях, как лучше обращаться с людьми, которые находятся в нетрезвом состоянии. Отряд занимается охраной общественного порядка буквально на всех мероприятиях, проводимых в городе Бресте. Даже выездные мероприятия были в области. Вот. Это тысячелетие, какие-то матчи, допустим, футбольные. В общем, все мероприятия, связанные с охраной общественного порядка, мы в них участвуем. На концерте одном человек с ножом пытался в толпе напасть на других людей, был задержан, передан сотрудникам внутренних дел. Абласная спартакіяда будзе праходзіць на працягу 2 дзён. Маладыя людзі пакажуць свае сілы ў эстафетным плаванні, гіравым спорце, гульні ў валейбол, выявіць самага хуткага бегуна, а таксама самую моцную каманду ў перацягванні каната і іншых спаборніцтвах. Каманда, якая стане пераможцай Акадэміі мужнасці 2019, гэтай восенню адправіцца абараняць гонар Брэшчыны ўжо на рэспубліканскай спартакіядзе. Алена Ракудзь, Яна Мішук, Мікалай Руцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».